Abatuura okuruga omu gomborora ya Ntotoro omu disiturikiti eya Bundibugyo nibagira ngu emisiri yaabo ya kokowa ei babaire nibaihamu esente z'okubabaisaho yoona ekatwarwa omutunga okuruga omu mugyera gwa Kirumya. Egi niyo school fees ya mwana wangye, niyo dagara mubazi gwa mwana wangye. Niyo ekunyamba kyona development ya Bundibugyo niyo egi nk'oku yagenda. Tiwagireeba egi? Wagireeba? Hati gavumenti ahabwaki takufayo hanu? Hati amaizi aga gakateera hanu emyaka egi. Akatare ka gavumenti konyini bantu bakarugayo hati saaha zino bari aha ruguudo ahabw'amaizi, amaizi gakabafurukyayo. Bantu baruga omu maka baingi, emisiri yasiisikara ya kooko yoona. Saaha zino endwaire eyinguraine ahabw'amaizi, nahabweki ninsaba gavumenti eije enyambe Kirumya egi, River Kirumya. Friday Godfrey Ambassador kandi ori Chairman w'egomborora eya Ntororo bwanyima y'okumara kurahira ahamize ngu enshonga y'omugyera gwa Kirumya n'ebindi bintu bingi nibyija kukorwaho omu kanso ye. Godfrey swear in the name of Almighty God solemnly affirm that I will faithfully exercise the functions of the chairperson. Omu manifesto yange nkatekamu ensonga emwe erikuteganisa abantu ba Ntotoro ekaba ya maizi ga River Kirumya ngu okugabateera kandi gakareka omwanya gwona gwasiisikara. Kanu niko akaire kanyowe kugenda kukwatanisa hamu n'abakulembezi n'abebembezi bagenzi bange hamu n'abakunsingaho omu iguru kurora ngu twakwatira hamu kandi twarwanisa ensonga ya River Kirumya yawa kurungi kandi tiyaterera yereke kuteganisa abantu bangi. N'ekindi titwine irwaro, abakazi nitugenda hara, nitugenda mairo 6 Bundibugyo, obukukwatwa ekiro kuzaara nobonabona muno kurora wabona driver wakutwara eirwaro. Honarebo Ocrobert Kiiza obaire ari omuny'eishengyero owa Buhendera County kandi obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogw'okurahiza abeebembezi aba naagira ngu omugyera ogu guremeise entunguuka omu kicweka eki. This area where we are, this Kirumya Nyansoro, had been approved by the LC3 Council, by Bundibugyo District Local Council, had, had approved this Nyansoro to become a town council. But because of River Kirumya, the town was destroyed. People were forced to vacate the Nyansoro Town Council, the Nyansoro Town Trading Center. Abeebembezi b'egomborora egi nibagira ngu nibateekwa kureeba ngu abatuura batunga obuheereza oburikumara.